Bisi 35 umorni Puspa Ram Reang mungwi khoroksa borok nwngjaknai twi nana thangwi Ashram Agartala lahar kotor gana bachai tongma jora JK02 AS 31Z4 nomborni manwi kupulung twijak khungsa malkhung Agartalani thangwi tongmani jora 46 Mile amchaini Puspa Ram Reang mungwi khoroksa borokno pheri kwlang thangkha o malkhung. Yagulo amchaini lukurok nugwi logi logino sak derajak Puspa Ram Reangno Kulai sakam nogo twlang thangkha. रुको, रुको। Outline wngwi waisa beno kwlaikha yang side o. Maskano kha drain se drain, maskano drain. Abo kha lama. Yang side o bwchai tongma ta o cherai. Gari o sakani mane kwlai bini saka phai kwlai phaikha ta. Osono. Tabuk Kulai talang kha o cherai no pura serious. Driver bai o cherai no talang kha ta. ঠিক আছে। কি, যে অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে, এর নাম কি? পুষ্পরাম, আমার বাইক না। পুষ্পরাম রিয়াং। হ্যাঁ, রিয়াং। রিয়াং, ঠিক আছে। এর বাবার নাম কি? বাবার নাম সাচিরে রিয়াং। সাচিরে রিয়াং না? হ্যাঁ। তো অ্যাক্সিডেন্টটা কিভাবে হয়েছে? অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে ওইখানে, ঠিক করতে আইছে। হ্যাঁ। ঠিক করতে আইছে, ওইখানে দাঁড়িয়ে দিয়েছে। একবার আয়া ধাক্কা দিছে। গাড়ি ওভার স্পিডে এসে ধাক্কা দিছে না? তে লড়তে পারে না, কোমর ভাঙছে, ঠাং ভাঙছে, কপাল ভাঙছে। আচ্ছা। তে বাঁচতে এটা আশা নাই। আচ্ছা, ঠিক আছে। ভগবান জানি। এর বয়সটা কত? কইতে পারেনি? এর বয়স 35 বছর হইব। আচ্ছা।